J'espère que je l'ai réussi. Bonjour chers amis, je vais vérifier mon volume. Ok, j'espère que le volume est bon. Bonjour chers amis, j'ai pris une petite pause pour faire une vidéo. Avant de commencer, j'aimerais partager une chanson qui m'interpelle. J'espère que vous savez la. Ah. Ok, ma chanson elle arrive. Ben Kapuya, bonjour. Merci beaucoup, chers amis, de me donner votre temps. J'espère que le volume est assez bon. Bon, la chanson est un peu longue, je vais la couper là parce que je n'ai pas une grande pause. Avant que je commence, je veux prendre quelques secondes d'abord pour m'excuser. Je vais annoncer le sujet d'aujourd'hui. Je veux faire une vidéo. Moi, je suis Moulouba, 150% comme je vous l'ai toujours dit, 50% papa, 50% maman, 50% Ngamoko. Mon Tshiluba un peu, hein, tchikonyangane, mais j'arrive à m'exprimer. Je vais m'excuser auprès de mes amis qui vont se connecter, qui comprendront peut-être pas cette vidéo, parce que je veux la faire en Tshiluba. J'ai un message aujourd'hui pour mes frères et sœurs kassaïens. Je tiens à m'excuser. Pourquoi je le fais? Parce que lorsque je fais mes vidéos, il y a beaucoup de gens qui me donnent leur temps. Les gens qui me suivent sont des différentes ethnies, des différents horizons. Il y a mes amis du Congo central, il y a mes amis Bakongo, il y a mes amis Bangala, il y a mes amis Baswahili qui me suivent. Il y a mes amis qui ne sont pas des Congolais qui me suivent aussi. Donc, si vous avez vu l'annonce que je me suis connectée et que vous avez pris votre temps pour vous connecter, et puis vous vous rendez compte que je suis en train de parler d'une façon que vous ne comprenez pas, je vous prie de m'excuser. Si vous prenez la vidéo en cours et que vous revenez au début, vous voyez le titre de la vidéo, j'espère que vous trouverez dans votre cœur une place pour m'excuser. J'ai vraiment un message que j'aimerais faire passer à mes frères et sœurs kassaïens. Et je pense que la meilleure façon de le faire, c'est dans une langue qui nous permet de nous comprendre. Je ne sais pas comment traduire toutes les citations que je vais donner. Et je pense que la meilleure façon de faire, c'est d'utiliser un langage qui va me permettre d'atteindre un plus grand nombre. Vraiment, ba camarades nanga, ba ninga nango, ba pesa nga temps na bango, oh, ba se connecter lelo. Soki bomoni message nanga, bo comprendre nango te bolimbisa nga. Na na message moko précis, na pesa ba ndeko nanga ba luba. Lelo na sa vidéo pona ba ndeko nanga oyo ya Kasai. Alors, na ndenge na kanisa makambo na ngina loba, na mona yeke ezala bien, so na sali yango na Tshiluba. Makambo ebele na ngina loba ekozala pasi pona nga na traduire yango soit na lingala, soit na français. Nayebi ke na sala ba vidéo na nga bato ba se connectera bayoka mama Magi, ba se connectera te bayoka mwasi mo boye ya Muluba. Na ba camarades ya différents horizons balanda nga. En tout cas, oyo ba ozwa temps lelo, oyo ba kosepela pe balanda nga, so bo se connecter bomoni nazoloba façon moko boye, bozo comprendre nga te. Bolimbisa nga, eza te parce que na eza na posa ya ba, ya, ya ba, ya bato nyonso te. Non. Na opesa valeur, merci na bato nyonso bapesa nga temps na bango. Mais message oyo naza nango lelo vraiment eza mpona bandeko na nga ya Kasai. Yango nasepelaki nasala yango na Tshiluba. Voilà. Merci beaucoup. Willy Katende, bonjour. Alain Dengandu, l'homme classe, était yango eza kobeba. Alain Dengandu, vraiment, mwinda wana epela likolo na comprendre te, hein? Bimpa no mon frère. Bon. Jiki jalelu njichenza bwa bana betu ba mu Kasai. Njindo ambila kumpala kwa meme kutu adija ne Tshiluba chani chidi tikonanga ne kakesi. Eo Tshiluba chilonge mu Kinshasa ni Balunda. Ni bakaku, bamamu ni batatu, mais tshiluba tshidi un peu tshikonyangane. Nakupeta diba bua meme kuebeja bankamba, meme kuebeja tatu, meme kuebeja mamu, meme kuteka mayiki yani en ordre bua meme kunupesha message eu, bualu ndi mumanye ne bindi mua kunuambila bidi ne mushinga mukole. Tshindi musue kuamba ntshinyi? Bana betu, mutshima wanyi munyingalale be. Ngenda ngendakana mu ma réseau, ngenda ntangila bitu bidi bantu baposte. Bana ba mu Kasai badi banyingalala bia bungi. Bantu bamba ne, tshilumbu kayi edi, dikasa dibi dia mushindu kayi? Tuetu nu mfumu wa dintunga, muana wetu wa kwetu Tshisekedi Tshilombo Antoine Felix, kadi katshia apeshita bu mfumu, tudi bamanye bimpe ne ukavu uvua mupete mavua ya bungi mu Kasai patuakenza masungula badi babikila ne vote. Kadi mushindu kayi katshia wasomba mu nkuasa wa bukalenga, uyaya mu Katanga misangu ibidi anyi misangu isatu ne mfumu oyo, yeye kuya mu Congo Central, yeye kuya mu Est misangu ibidi, kadi katu muanji kudiata mu Kasai nansha. Tshilumbu tshia mushindu kayi? Masungula adi alua, ni tutangile wakulua kabidi mu Kasai, wambila bana ba mu Kasai ne sungulayi mfumu wa mushindu au, ni tumuasa mabue, katwa bakasungula kabidi to. Kasai batupu moyi, Kasai tudi bashale kunyima, Kasai tudi bandekeji, Kasai tudi nunku, bidi kuaka ne bidi kunu. Ka bana betu, ki nanku nansha to, ki nanku nansha. Ki bualu kayi meme kudiambila ne to, nansha meme ku mudimu nganji kuangata diba dianyi dikese bua meme kuambila bana betu ba mu Kasai, meme kuyukila ne tuetu tuanji kuvuluka malu mushindu kayi adi enzeka bua tuetu kumanya bimpe ne tshidi mfumu wa ditunga wenza ntshinyi. Katuena mua kunyinganana mushindu au to, katuena mua kufua nansha mene. Kumpala kua meme kunumvuija, kumpala kua meme kunuambila tshidi mfumu wa ditunga wenza, kumpala kua meme kupingana kunyima bua meme kunuloja ne kunuleja ne mfumu wa ditunga kena nansha mufu muoyo Kasai nansha dituku dimue to. Kumpala kua meme kuenza nanku, tuamba mene ne mfumu wa ditunga mutupe muoyo, tuamba mene ne mfumu wa ditunga ne bakonseye bende bonso batupe muoyo. Bana betu, nansha biobi bia bushuwa mene, tuangata butaka buetu tuela pambelu bua bantu bonso bamone, bualu bidi mfumu wa ditunga wenza bidi bilenga muana wa mu Kasai. Mulunda wanyi mukuabu, mulunda wanyi mudisua, untu musu bia bungi, mama Wivine Tshimanga, uvua muambe ne mfumu wa ditunga ye mukuate bukalenga buende, ye muyi kumpala, ni bikale reussite wa ba Congolais bajima. Kadi tumanye bimpe ne mfumu wa ditunga yeye kayi muenze mudimu bimpe to, ni bikale bundu bua bena Kasai. Ndi mbangulula kabidi, mama Wivine Tshimanga uvua muambe nunku, mfumu wa ditunga yeye muenze mudimu bimpe, yeye mu avancer, yeye mu réussir, ni bikale réussite wa ba Congolais. Kadi mfumu wa ditunga yeye mupanga, yeye kayi mupete kurealize bidi bionso bivua muambe ne nenze bua Congo, ni bikale bundu bua muena Kasai. Mumune bionso bienzayi bia bibi, bantu badi benda anu batangila, balamika bana bonso ba mu Kasai, batulamata bundu. Kadi bionso bidi wenza bia bimpe abu bua ba Congolais bonso. Ke bualu kayi il faut tuikale ni présence wa esprit wa tuetu kulama mfumu. Tuetu bana ba mu Kasai tudi banyinanji wa Félix Antoine Tshisekedi, il faut tumulame. Tatu wani mumpeshe lusumuinu mukabu muambe ne mpuku wa ngonga wakafuila pa mwananji. Meme kubembeja ne bisu kuamba ntshinyi, bisu kuleja ntshinyi? Wane mpuku wa ngonga wakafuila pa mwananji, ça veut dire ne pakasua bukushipa mwana wa mpuku wa ngonga, mpuku wa ngonga ye kukwata mwana bobu kumushipa. Bamane ne badi bashipa mwana wa mpuku wa ngonga, kadi bobu kushipa mpuku wa ngonga. Kwamba ne tuetu tudi baninanji wa Félix Antoine Tshisekedi, ninanji mu Kasai Occidental, ça veut dire bamamu, tudi bamamu ba Félix Antoine Tshisekedi. Il faut tumulame, tumubwikidishe. Balwishi ba Félix Antoine bobu basu kumushipa, banji kutushipa tuetu, banji kutushipa tuetu. Katuena mua kumupatula butaka buetu kumpala kua bantu to, katuena mua kupatula butaka buetu kumpala kua bantu nansha. Nteleja ye bimpe. Mamu wanyi kungambila kabudi nunku pamvu mprepare video, ungambila ne magi ambila bana betu bamwe wana Kasai ne masha mu menu batu baminga mana utuila manga, umina manga utuila mana. Bamba kabidi ne mwana nansha yeye mu mutwe nzubu kapia, kabatu bamuela mu kapia to. Mpindieu lelu wa ndayi tuka tujuka tuamba ne voilà, bukalenga bua Felix mutupe moyi, baconseillers ba Felix nudi nuenza tshinyi? Bilombo ba Kasai nudi peni? Tunanu kutushiya Kasai wenda ufua, katuena tshintu mu Kasai to. Président nu wenda kana uya mu Est, uya ku Mputu, uya mu États-Unis, uya mu Katanga. Mpindieu tuetu Kasai tudi bantu bashale, bantu bandekeju ki momo nansha to. Et puis ndi bangulula kabidi, nansha bidi bia bilelele, katuena mua kubiela mu muaba public to. Tumanya bimpe ne Tshiluba, c'est une des quatre langues nationales wa Congo. Mutudi ni Baluba bakuabu bakula Tshiluba, bakula Kikongo, bakula Mangala, bakula ni Beswahili. Tumanye bimpe ne kudi bana betu bakuabu bena bisamba badi bakula muakulu yabu, bakula kabidi Tshiluba. Tuetu bangate malu tueteka mu réseaux sociaux, udi umanye ne même nankufunda mu Tshiluba, anu bana betu ba mu Kasai ni babale aa wakudishima, bantu bakuabu badi mua kubala, badi bangata malu abo bamba ne tangila ye mudi bana babu bamuseka, tangila ye mudi bana babu bamufikila tshiji, ewu mfumu wa ditunga wa mubimene. Tuetu bonso tudi bamanye mushindu kayi badi balongesha mfumu wa ditunga, benda bamulwangisha miaba yonso, bamulwangisha munkatshi mua ditunga, bamulwangisha, comment on dit encore, à l'extérieur, bamulwangisha pambelu pa ditunga, bamulwangisha munkatshi mua ditunga. Bualu tumanye ne benyi badi basue kuangata bukalenga bua Kongo, bua bobu kuangata bitudi na bua bobu kuangata biuma bietu, bua bobu kuangata richesse yetu. Kabena basu mfumu wa ditunga wa muimpe to wikala pa mutu wa ditunga, bualu basu anu bobu bangate bionso, bashiyi muena Nkongo ni nzala, bashiyi muena Kongo bianza bitupu, bashiyi muena Nkongo ni dikenga. Kadi tuetu bikale ni mfumu udi musu ditunga, bidi bikala bikole bua bobu kuangata richesse yetu, bua bobu kuangata bintu bietu, bualu nitubelele condition, nutubapeshe ma condition. Ok, we musu kuangata biuma bietu, pesha mwana wa Kongo njila. We musu kuangata biuma bietu, pesha mwana wa Kongo hôpital, pesha mwana wa Kongo tulasa. Ni bikale bikole. Ça veut dire mfumu wa ditunga badi bamulwangisha pambelu, bamwe badi bamulwangisha munda. Kadi katuena mua kupeta mvita nansha mikese nansha bua mfumu wa ditunga mu Kasai to. C'est une obligation patriotique. Voilà, bana betu ba mu Kasai, bamamu batatu, batutu ni bayayi, tuambilayi bakunyi betu, tuambilayi bana betu, bukalenga bua mfumu Felix, bukalenga buetu tetu. Katuena mua kutua mate pa bukalenga buto nansha minute umwe. Bionso bidi président wenza, nuenu bamune fai, bualu fai kamena mua kumanke to. Mudimu wa muntu ki mudimu wa Nzambi to. Anu Nzambi tu enza malu ende majalame kubangila bua kumpala to ni kindekelo. Tetu bantu tudi ni mafai. Nansha meme pandi ngakula nginza video, nudi numuna ne kudi mafai ya bungi. Kadi nudi mua kumbela, bakuabu batu bambikila: "Ah, mama Gi, uvu muambe bimpe, pinjo wewe ukusakila kabidi bibi." Dituku dikuabu wanji kulongolola kote wewe, wanji kulongolola diba, wanji kudi toujours moyen wa kulongolola fai wa fumu wa dintunga. Kutwadijila lelu, bana betu, partajai video ewe unungu kutuma video nu partage. Njingela twasakitila bya bungi kudi bana betu batu bangata byabu mudimu wa kupartage video wani. Twasakitila mama Marte wetu mu Angleterre, twasakitila shakena wani Laurent Lulomo mu Suisse, twasakidila mwana wa bute udi mu États-Unis, batu bapartage video. Kadi lelu wa ndai ndi nulomba nuenu bonso badi bangate diba dienu bua nuenu kundonda pinjeu, partajai video. Video afikile mwana wa Baluba bonso. Tudi ni responsabilité wa kudibela. Katuene mua kusangana mvita bua mfumu wa ditunga mukatshi mua bana wa Kasai to. Ndi ngambulula kabidi, katuena mua kusangana mvita bua mfumu wa ditunga Félix Antoine Tshisekedi munkatshi wa bana ba Kasai to, bualu bukalenge ebu mbuetu tuetu. Ndi nuelela kasumuenu. Nuenu balongo babale mukanda wa Nzambi badi babikila mu français Bible, nudi mamanye lusumuenu lua enfant prodigue. Enfant prodigue kuya kunyanga kunaya ni mfranga wa tatu mwambile tatu ne mpesi biani biuma biji mpeta pa wafua mpeshi pinjeu kona mwanji kufa to kadi mpeshi biuma pinjeu nji musu kuya kunaya kuya biani kumuna mutu vi bobu kangata franga kumupeshi muntu kuya kunaya ni mfranga ye kukenga dikenga kumukwata nzala kumukwata ye kupingana kumbelu ni tatu mfuile luse mvutshiluwa tshivuma ne tshivu ngenza to mfuile luse ntshidi muanebe kadi kunteke kabidi la muane, bu muanebe to nteke bu mwenzeji webe muena mudimu. Tutuende wa muana au enfant prodigue ye kufika munda kuambila tatu ne ka bulelela meme kusomba nebe apa matuku butshia buila meme kusomba nebe meme kumvua mikenji ebe meme kuenza muvu muambe kutuadijilu ne too ne kundekela kutu nansha mupeshi nansha kambuji kakese to nyebe ani kudia ne balunda banyi kadi muanebe wa tshishanga eu nunku eu mudi mudie munaye ne mfranga ebe mupingane udi muenzela fete ne bantu banue bajamaja bua mupote bua ushanga yebu budi mupingane. C'est quelle ingratitude ça? Tatu kumwambila ne ka mwananyi kadi wewe udi nanyi matuku onso bionso bidi byanyi mbiebe nkavu mukukandike nansha dituku dimue bua wewe kuangata mbujanyi tshitu muanji kukukandika to jingangata lusumune awu bua meme kutubikila kutubela ne bukalenga bua fumu Felix bukalenga buetu tshidi tudila mene ntshinyi tshidi tudididila mene ntshinyi mpindieu ndi nya nenu mu histoire ninuvuluije bidi president Felix muenje katshia wa bangadi bufumu buende bua nenu kumuna ne kena mupu muoyo bana ba mu Kasai to kadi kudi baluishi kudi bena mutshima bantu ba mutshima mubi badi baprofite situation bua kutumanipile kutuleja ne mudiyi kayi muanji kudiata mu Kasai to bisu kuleja ne mupu Kasai moyi kadi ki momu to. Ça ne veut pas dire ne wewe kuyi muanji kudiata ku muaba to kuyi musue muaba au to. Meme ndi ne bana betu bakuabu ba mu Facebook meme nunku tshitu muanji kubamone mu mesu anyi tshitu muanji kubamona kadi matuku onso badi bambikila pananka nsama wa kumpala uvua mumbikila mpamvu kumbuanga ki muntu wa parmi balunda banyi to muntu wa mu Facebook mama gi tshilumbu kaye tshitu kabidi tshikumuna to kutu kabidi wenza video to udi mujimine tshilumbu kaye meme ne to muanetu ndi nkubuanga ndi nsama ndi mupete dinsama badi bangenza bangela oxygène ah mama gi kolesha moyo ndi kulama ndi nlomba nzambi buebe wewe katu muanji kumuna tshitu muanji kuya kuabu katu muanji kulua kuanyi mais attachement wu wa mama gi mumbikile ni to ni ku attachement wa bantu bonso batu balua kumbelu tshiena ngamba ne batu balua kumbelu kani ki mbanange to non ndi nuleja exemple bakutuleja ne ce n'est pas parce que mfumu wa ditunga keni muanji kudiata mu Kasai to ne mupu moyi malu adi enzeka mu Kasai mupu moyi dikenga didi mu Kasai mupu moyi ne bana ba baluba bakenge bua d'abord mvita wa kuenza tatu ende mvua munuambile ne wanyi tatu musalayi tatu wani wakumbuka armée wakumbuka armée bua raison ibidi premièrement danger udi mu armée katupa katupa bamutuma ku mvita katupa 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 bamutuma ku mvita première raison. Deuxième raison, tribalisme. Tribalisme uvu mu armée wa Mobutu tribalisme mukole contre baluba baluba babungi bakafua mu armée babungi tatu ani yeye musombe uka ukulondela mena ya ba officier baluba batu bashipe comme ça vis-à-vis udi mua kutua bis udi mua kupueka bisonji mwambe nono meme mushale mu armée wa bangale na banshipe yeye kumbuka katu wenza politique wende mudimu munganga utu ondapa bantu bakamba bakababueja mu armée de force bakuba mobilisation de force bualu kuvu rebellion kadi ye kubuela mu armée bikabi tshilumbu tshia mulubewe mulubewe nuenu basombeshe ba famille ya bakasayen badi banuambila il n'y a pas une famille katu mwanji kusouffrir bua mvita wa Etienne Tshisekedi to. Il n'y a pas une famille. Kadi lelu nudi ba réfléchir bimpe to nenu kwamba ne Félix Mupu Moyi Kasai est-ce que c'est vrai? Bwalu kene mwanji kwenza voyage mu Kasai to c'est faux ndi nuleje. Pakangata Félix Bumfumu décembre 2018 bobu kuya ku cour constitutionnelle bwa bobu ku tanda ni ba Martin Fayulu ni bakwa babu ne o kavumu gagner élection to cour constitutionnelle ku confirmer bufumu. Ça veut dire que bufumu ende butuadije janvier après bon disons le 10 janvier 2019 to ni lelu kadi twetu bayi bapingane mu histoire ndi nuleja ne. Compagnie wa kumpala, compagnie publique udi gouvernement mupatule makuta bua ku relever compagnie, bua ku soulager ma difficulté financière wa compagnie ki Miba to. Mpeshai ndi nenu live, mfundilai muaba eu, mpeshai dina dia compagnie publique udi gouvernement mupatule makuta. Evulukai bimpe ne padi président mupatule makuta bua Miba, c'était avec le gouvernement de Ilunkamba. Gouvernement walikoma ni mwana balume eu Sele Yalaguli ni Yalagili ni ngani. Sele Yalaguli kupidia bwa ye kufuta basalai. Sele Yalaguli kupidia bwa ye kufuta mpulishi kadi fumu wadi tunga ye kuta ye ku kumambata pa mesambe koma ni jamais bwa Miba udi patula makuta. Makuta akapatuka mobima ani akapatuka kaya kaya vuma patuka mobima to. Mfunjila enjingi njila bwa numfunjile dina dia compagnie publique mukwabu à part Miba. Udi gouvernement mupatule makuta bwa kujula compagnie en attendant ma enquête ya IGF. Ce n'est pas la Miba. Miba akene mukasai to. Ok. Pinje unji nyobeja chintu chikwabu. Pakamba ni président bapeshe makuta mu Miba. Uvu mfumu wa Miba ngani? Ambilai bana babena Kasai bwa chini bakumbusha Dieudonné Mbaya Chankanyi ni Chankanyi ngashikutangila jina bimpe. Ok, pese ya wa Miba bakamumusha mu décembre 2019. Bakambusha pese ya wa Miba bwa chini. Président mupeshe ordre ne bapeshe makuta mu Miba. Makuta kupatuka kufika toni mu Miba. Pese ya wa Miba mwana wa mukasai, mukalenga wa mukasai, chilobo wa mukasai ye kupija bwa yo kupesha bana ba bumfranga bwa ye kusankisha président honoraire comment il s'appelle encore, Kabila Joseph wa mukatanga tuvu basuchi président ashi bumfumu wa ku président alupinje ku gérer Miba bwa totu kusanka uvu mupije bwa yo kupesha bantu ba mukasai franga ya Miba avu président ni gouvernement bapatule ngani kimona kasai to. Deuxième chose, tutani la injila padi président mwanga te bumfumu président mwambe ne projet wa 100 jours abange kumpala kwa bobu kubanga réflexion wa ma route pro interprovinciale wa kumpala ou du gouvernement wa président Félix Antoine Tshisekedi mulongolele, c'est la route Kinshasa Tshikapa. Mfunjila ye route mukwabu Tshikapa Kinkasai to. Njingi njila bwana mfunjile route me mufumoi mfunjila ye route ngashikutangila binu junu mfunda mene chikupanga ma commentaire yenu to. Mfunjila ye route, mfunjila ye route, s'il vous plaît. Bwalu meme na kwenza recherche bwa kujambila ni baji batu manipuler chilumbukai mvita pinje ibwele munda mwa nzubu wa président Félix twetu bana bamena Kasai tukali tumulwangisha babu basukutuleja ne kene mutu soto njila wa kumpala interprovincial, ce n'est pas la route Kinshasa Matadi we mutangile trafic commercial badi babikila ne trafic routier entre Kinshasa ni Matadi we kutangila trafic entre Kinshasa ne Tshikapa. Le trafic routier entre Kinshasa Matadi, c'est plus élevé. Kadi président wakaja wakas'imposer ye kus'imposer mwambene anji longolola ye Kinshasa Tshikapa, Tshikapa ki Kasai to tetu balonde critère wa rentabilité. Il a fallu ne président abange bwa ye kulongola njila wa Kinshasa Matadi kadi ye kwamba ni non tonjikubanga Kinshasa Tshikapa. Ce sont des choses visibles. Njinshimani mpeshe njila mukwabo. Deuxième chose, président kwangata ordre ne banome PCA wa mupya mupya bwa SNCC. Qui dit SNCC dit Kasai bolu. SNCC njila wa rai ituirelie Katanga ni Kasai. Meme njini maseba wani wakafwa mu 92 mu vita bavu bashipe bakasayen babapinga nje kitele Katanga retourne au Kasai uvua enza commerce wa Ndakala Kananga Lubumbashi. Président Félix kunome DG mupya mupya SCC gouvernement wa Ilunkamba ku bloqué kyungu kya kumwanza ela kyungu kwa kumwanza mubange mujimu en 2020. Mais entre temps président kwenza mwende ye mosu bwa kuya kukeba matériel wa shitu wakatende matériel ikavu ibola bikabi bibwela rouille. Materiel wa Tshitwa Katende bua materiel ayi kupingana mu Kasai, mais pakenza Mobutu plan wa ma barrage intérieur, il n'y avait pas que le barrage de Katende. Il fallait kwenza barrage wa Mobayi-Mbongo mu Équateur, barrage wa Ndomba mu Kasai, barrage wa Tshitwa Katende et finaliser le barrage de Zongo dans le Congo central. We mu Équateur kakutu barrage nansha umwe to. Mobayi-Mbongo, c'est un barrage aussi prioritaire. Kadi bua tshinyi président ye kuimanyila anu tshilumbu tshia barrage wa Katende? Nudi basone imanyile Kasai de quelle façon? Hambe pinjo nshi bukalenga wa ku président lui pinjo ngikale gouverneur wa Kasai anyi? C'est ça qu'on veut? Kakuna barrage mu Équateur to ebeja bantu badi basomba mu Équateur nanu kanu ibalunda nu Équateur to ke bai ba voisin benu bai mu Équateur bebeja yi kakuna barrage to. Barrage wa Mobayi-Mbongo vu Mobutu mu promettre toni lelo barrage ao katu mujula to. Kadi président mwambene patapata katataka ni aya kukeba matériel wa Tshitwa Katende bwa twanji kubanga barrage wa Tshitwa Katende. Est-ce que ça, ce n'est pas se lever bwa Kasai? Pinjeu 2019 septembre, président Félix kuya ku États-Unis, Assemblée générale wa Nations unies. Même vous ku États-Unis abi ki mayiki ya mu journal to abi expérience vécue de Mamagi njinu hesha. Même vous mu États-Unis, en marge de l'Assemblée générale des Nations unies, couvre conférence pour les investissements au Congo et les investissements dans les Grands Lacs. Même vous musuku participer mu conférence au bwalu cabinet wa ni cabinet wa avocat, je me suis spécialisé dans le code des investissements. Alors c'était intéressant pour moi bwa kuya kumuna ku participer mu conférence ao. Bwalu vous manyene ba bailleur de fonds ni bikal koko. Mutu yesu biye musuku ya ku investir mu Congo, mba expliquer mushindu kayo juma kupeta avantage ni code d'investissement wa Congo. Mais président kavu kayende to kunima kwa video wewe nunkwe njinwelela ma photo. Paka ya président mu New York mu États-Unis, uvuni groupe wa ba gouverneur. Ba gouverneur pour des provinces stratégiques choisies pour investissement. Kuva gouverneur wa Kasai Central Kabuya, kuva gouverneur wa Ituri jina jina Bamanisa, kuva gouverneur wa Nord Kivu, kuva ba gouverneur 6. Kadi les représentants de tous les gouverneurs qui prenaient la parole au nom de tous les gouverneurs, c'était Kabuya, le gouverneur du Congo central. Même mvoku, kabena bangambile lusumunuto, mvoku. Mva mumuneni mesu ya nibiji, même mvoku. Kwanza réunion yonsu mu États-Unis, ni ma Banque mondiale, ma Citibank. Kwanza réunion ni président kadi Kabuya pakapinga na evu mwenze chini. Kavu mwenze chini tuto. Bwalo vumu suku sankisha Kabila. Kabuya kavu mwenze chini tuto. Toni paka mu destituer bu Kabuya kavu mwenze chini tuto. Finjeo, to tubanga te programme alimentaire. Kumpala kwa président kujula programme wa Kanyama Kasese. Le premier programme alimentaire où vous mubang mu Congo mujima, ce n'est pas le programme de maïs où vous Maweja Junes mujule mu Kasai. To akaseka Maweja Junes ne ken muma kwa kula français, ken muma ni bijuka kani bijukuno. OK, ça va. Kadi programme ou m'envoie. Maweja Junes l'avait fait comment? En collaboration avec la présidence. Aha, Jano wetu meswa nyabiji. Mvo mumu neni meswa nyabiji. Kanu seka ichiluba chani to. Jano wa muni malwe. Njimu ambile ne mfula eluse. Chiluba chani chiko nyangani. Kaji njimu prepare wi video. Vumu ikuyukila ni tatu ni mamu bampeshi mei ya chiluba ya bimpe bwa même ku faire passer message parce que ce n'est pas normal. Ma groupe nyonso bakasa ye ngenda mbala bantu badidila oh batu fe moi Félix kenu lamu Kasai to Félix mufu moi Kasai balo batu akukenga bya bungi bwa bufu mwebu pinjo batu fe moi kajinji nous voulu jamais nasha président kaimu jate mu Kasai to il faut nous tangele ne président mutu favoriser. Et puis, nasha bia bilele ne bia bushwa ne président kaimwenzele Kasai to. Ai erreur yende butaka bwetu butetu. Katuna makufa tula butaka bwetu pa njila to. Ba bantu bonso ba moni butaka bwetu. Non, impossible. Il faut tubwikijije président. Il faut tumubwikijije, c'est obligatoire. Njinu vulija kabiji. Nankunu ambila ne mulunda wani wivini chimanga wakambane. Il faut tulame chintwa chimumutu. Président ye mu réussir, réussir toi ba Congolais bons. Kadi ye mu échoué, bundu bua bana ba Baluba. Alors on est obligé wa tuetu kumukuata bianza, tuetu kumutua nyama pa mikolo, tuetu kumuappuyer, tuetu kumusoutenir, chacun dans ses capacités. Katuena mua kumulekela to. Et puis ce n'est pas vrai que le président a oublié le Kasaï. Maweja mubange tshilu mudimu wa manvua avant Kanyama Kasese, avant ba Jules Bukangalozo, avant que ba Jules Daipen. Bivuma weja wenza, c'est dans les Bandundu, c'est dans l'Est ou c'est comment? Ce n'est pas au Kasaï. Maintenant, matuka di mashalaf. Président Mujuke Kabidino, voilà, nyaya mo Égypte. Président kuya ku Égypte. Kadi rapport wa visite wende wa ku Égypte, Marcelin Bilomba kutupesha rapport 400 millions des contrats signés. Mu 400 millions ou 210 millions pour investissement infrastructure mu Kasaï. Qui même to, c'est Marcelin Bilomba vidéo à Chijiku. Pinche twanzikwenza mathématique. 400 millions, Umbusha 210 millions, ce n'est pas plus que la moitié? Est-ce que c'est plus que la moitié ou non? Pinche Tudiba, ce n'est président à l'âme Kasaï. Comment? Marcelin Bilomba, moi, coulé en public, ce n'était pas une vidéo secrète cachée, c'était un compte rendu d'une visite officielle. 400 millions ya ma contrat, 210 millions investissement ya mi infrastructure à Kasaï. En février ici, 2021, bajula mujimu mu port wa Ndomba. Port wa Ndomba udi relier, attendez, j'ai regardé ça ici parce que je n'ai pas vraiment la nakubitangila tena ni configuration mujala meto kumutu. Port wa Ndomba udi relier, je crois, les rivières wa Munkamba. Aïe. Binji mine mene mvo mubipatule kadi pinje ona kufomoy. Port wa Ndomba udi relier rivière Munkamba et puis rivière Mukwabunukwe, mais est-il que port wa Ndomba c'est dans les Kasaï? Et malo à 2021. Et puis pour votre information, badi bakula bia bungi ka bena bakeba information to. Matuka jalwa kumpala président Jula Mukasai. Matuka jalwa kumpala président Jula Mukasai. Bakamupesha insomnie babu kumupende. Mwana dishima mwana dishima. Mwambene na yikubeni. Ukau china beni. Kena musala ito. Utu china. Uju china lufu anjuku ya mene na nshapa fwai chini chimene kwoko bakwa mene anjuku ya na nshapa fwai wetu mukalenga afu. Ah, Wivine Chimanga, merci beaucoup. Nankunambila ne Wivine wakati pesha principe, elle s'est connectée. Elle s'est connectée. Merci beaucoup. Attendez, je vais lire un peu son message parce qu'elle connaît très très bien le Kasaï. Kakona secret bwa Kasaï bwa Wivine Chimanga to. Attends. Hey, Zambi wani, message mujimini. Wivine, elle a écrit quoi? Mfila eluse, jipingana bwa même kubala message wende. Bwalu, udi ni ma idée mimpe. C'est une juriste, c'est une Kasaïenne, udi canadienne. Ça veut dire, ouais, mubwele malo à Canada, mumani. Ouais, mubwele malo à Kasaï, mumani. Ouais, mubwele malo à droit, mumani. Kutu bantu bako ba tout calme. Kin calme bwalu kabe na bamani chintuto. Non. Calme bwalu bantu bantu posé stratégique. Toto bako ba ba to akula muma réseaux sociaux. Kadi kudi bantu qu'on appelle les gens de terrain. Badi benza malu. Nous ya mu terrain nous munane benza malu. Président Félix Mouimou, États-Unis, avril 2019. Ye kuya kumunamba investisseur. Voyage loin de vous programmer, même vous, vous, coucou Washington. Voilà, je vous dis des choses que moi j'ai vécues. Vous, coucou Washington. Président Kumbuka Washington, il a fallu que Aïmou, ni Boston, ni Atlanta, n'en pour moi. Mais il s'est arrêté à Atlanta. Qu'est-ce qui s'est passé à Atlanta? Quand on a nommé Jato. Il a fait un stop impromptu à Atlanta. Mutombo di kembe mumulombe ne fu moji tunga luako. Même kusangisha ba investisseur, balunda bandi banji mumanyi, baji intéressé mu Congo. Luako s'il vous plaît uyukili nabo. Bwaku ba booster, bwaku ba pesha, hein, envie au wakuya ku Congo kwela franga yabo. Fu moji tunga il a stoppé Atlanta. Les Rwanda et pas tout du tout akula pa non kweyo. Est-ce que vous savez que le café du Congo est exporté par Mutombo di Kembe? Dikembe mpindieu muena Bandundu anyi muena Katanga anyi muena ka province orientale ki muana wa Kasai to. Mutombo Dikembe udi wasa université munene mu Kasai 4 millions de dollars bua ku eduquer bana ba muena Kasai bikale kabidi ne meji mipite bia bungi avec l'appui des investisseurs, mais les facilités d'investissement de la présidence de la République. Bwalu pakatuadija Mutombo Dikembe projet wende, katuvu ni gouvernement to. Tutshivu tuenza négociation ni ba Kabila baba nunku bua kupeta gouvernement wa Ilunkamba. Kadi président mwambe ne bwalu projet 1 c'est pour le Congo, 2 c'est l'éducation, 3 mu Kasai. Allez, toi dis j'ai. Il faut aller poser la question à Mutombo Dikembe. Alors, on parle de quoi? Kadi ndi nwamila matuku adi alua apa matuku makese apa nunku président udi ulua mu Kasai nunuambe tshini kabidi nenu nunuambe ne tufile luse anyi nunuambe ne katuvu bamanya anyi bualu tuakumupendesha kumpala kua bantu problème wanyi bidi bimfikisha mutshima wa munda tshiji. C'est comme na tuetu bakasaye, c'est comme si katuna bamanyi to mécanisme kaye tudi mua kuakusha mwane kwa kuakula mwanetu Félix aono di mwanetu. Ça veut dire tudi une obligation wa kumutwa nyama kumukolo, tudi ni obligation patriotique twambilanga nai tudibelai wa udi mwana wa mukasai udi ni plainte. Pourquoi même vous mufika munda ni Israël Mutombo? Israël Mutombo muyi kwenza reportage ni jikanga jidi mukasai, c'est mieux de vivre dans un cimetière que mukasai au jipota ja mushindu kai bato babikila mu lingala ni jipota bêtise wangata butaka betuwela panjila bwa bantu bonso bamuna. Ça veut dire quoi ça? Batu bamba kwetu ne kwetu kundela nansha bakwamba nzala nansha kujijikenga kwetu nansha kujinzala kwetu bitutangila anu twetu katuna makudipatula munjila to anjingambila emene muzubi yetu twetu bena mukasai mudibu batulongeshe mudibu batukoleshe wewe mwana wa mukasai udi mua kufa nzala muzubuka kuibija to ufatuka munjila ukawela mbila ne ah toliete fufu ezate udi mua kuenza nankwani badi bakutwa mapi. D'abord nous pete mapi gauche droite ozongi mutu mutu twakula mu mangala udi mua kufa nzala kumbelu uya kwela mbila pa mbelu impossible kuba kwenza chintu cha mushindu au to. Pourquoi? Parce que on nous montre l'honneur. Batu batukolesha twetu bana ba mukasai ni honneur tutu ni fierté kwetu kundela nansha bakwamba nzala nji anutumbisha kwetu nji jula kwetu nji ngankula bimpi bya kwetu nansha bakwamba nzala kadi mudituka tushintula bua malu aditunga mushindu kayi twangata wetu fumu waditunga Félix Tshilombo Tshisekedi bamulwisha mvita miaba yonso gauche droite left center twetu petu bana babaluba tukatujuka ne hey, keni mwanjikula mukasai to hey la eu satana moyo mubi muchiba mubi nyuma wa satana ufumila penyi. Il faut tuipate nyuma wa satana au tout de suite. Nji répéter kabidi ngambulula ne eza obligation, c'est une obligation wa mwana wonso wa mwana Kasai bwa kutwa président Félix nyama kumikolo katona ni shwa mukwabu to bwalu ye mupange bundu bwetu twetu bonso nansha kaba ebenza politique to kuji comment on dit ça aïe kupangi to. Faut pas se tromper. Kupangi to kwambene ah malo na politique kimi ntangile to même ntungenza commerce yani même ntungenza investissement yani même nji munganga même nji intellectuel même nji bikwaka bijikwaka ni bijikunu oh abuka bundengi to biji bikulenga. Président Félix ye mupanga manda wende ni bitulenge twetu bonso katwena ni mwaba utudu mwa kusokoma to bakamba ne muluba kene mwa kupeta bumfumu to lelo wanda nzambe mutumvwile muluba mupete bumfumu kadi mushindu kai twetu baluwa tukatujuka tukatumulangisha bwalu kene mwanjikula mu Kasai to Kasai kwende Kasai kunzubu mufa tukonza mujimu na pingana tokupa moi bwa chini vu moi ku este sikujimvita. Il fallait tumulekele ujini bumfumu ku Kinshasa wenda ya ku Kasai mvita yenda lo ilwa mikolo mu est muyi mu Katanga. Katanga kuvu menace wa mvita. Udi mupanga menace wa mvita ne bakata Katanga nganyi mene. Bakuangata nu bana betu ba mu Kasai projet bilanga bobu kabapesha bingoma ne enzayi tshimvundu enzayi mobulu. Lelu kabidi ma groupe ya ba Kasaïen tukatujuka ne tukatulangisha mfumu wa ditunga kene mwanji kula mu Kasai to nyuma mubi au nyuma wa Satana au tudi tuimanyila nyuma au tuenza ne au nom de Jésus Christ maweja nangila mulope mfumu mufuki wa bionsu ipate nyuma au mukatshi wa bana baluba bonsu tuikala ne présence d'esprit ne conscience wa kumanya ne bukalenga bua mfumu wa ditunga bukalenga buetu tetu bana ba mu Kasai. Tudi ne obligation ne yeye ku réussir ni ma projet yende yonso adi nende bua ditunga, ditunga y compris le Kasai aussi. Mwana bute udi useka tshiluba tshianyi hein? Ndi ku bloquer bua video wewe nunku. Ndi ku bloquer. Balu tuseke tuetu tueba tukatupeshe tshiji. Bana betu ndi nuela tuasakidila. Ndi nuela tuasakidila ba bungi bua diba dienu. Nankumpesha diba bua nuenu kumvua message wanyi. Message wanyi udi anu umue, udi anu umue. Mashi anu muenu batu banua manga manga we mashi. Nansha muana mutue nzubu kapia kabatu bamuela mu kapia to. President Felix ki mupe Kasai muoyi to. Matuku makese adi alua kumpala udi ulua mu Kasai. Kadi bua mpindieu Bua mpindieu padi tshikayi muanji kudiata mu Kasai to, il faut tumubuikidije bionso bitudi tumuna bia bibi bidi ekipe wende wenza. Tukebe bana betu badi pabuipi nende bua tuetu kubambila. Katuena mua kuteka butaka buetu pambelu bua bantu kumuna to, bualu bidi president wenza tuetu bamune malu a mibi. Malu a mibi ayi tumanye ne butaka buetu tetu bana ba baluba katuena mua kubiteka pambelu bua bantu bonso bamone to. Il faut tumubuikidije. Tuetu tudi banyinanji wa Felix. Tuvuluke ne mpuku wa ngonga wakafula pa muananji. Tuetu betu tudi tufuila nu pa mutu pa Felix. Badi balua kumuluangisha, badi banji kutupeta tuetu kumpala kua bebu kupeta Felix. Alors katuena mua kujuka tuetu to, tuangate bingoma yetu tutourne tukatuela muanetu ne koni mwanjikula kumbelu to, koni mwanjikula kumbelu to. Nalue katataka nafiki mu Kasai kadi kushale matuku ninu mumune nalue ni tuenze munyi katuena mua kumina bitudi mua bambe to. C'est pourquoi il faut tuenze attention katuyi kuamba bintu kabiyi bijalame to. Bana betu bakuabu kabena ne diba to bua bobu kuya kubala, bua bobu kuya kukeba ma information vrai. Wewe mupatule malu adi ya mafi anyi malu kuyi muanji ku verifier to, idi mua kunyanga moral wa bana betu bakuabu. C'est notre obligation kudilama, kubuikidija president. Bukalenge bu buetu kabatushime nansha, katuena mua kudila to. Nanku nuvuluija ma action ya president mwenze bia bungi bua Kasai et en priorité s'il vous plaît. Mwenze bua bungi bua Kasai et en priorité. Tuikale ne ditalala na luku Kasai. Tuikale ne ditalala. Ndi nwela tuasakidila nya kabidi kukeba message wa Wivine. Ntangila nansha message yonsu bualu ndi nwela vraiment tuasakidila. Junior mwana butu wamba tshinyi? Maweja Muteba munu wa maluvu a kapia ni makanya ni mfuanga wa diamba, un gouverneur qui a fait quoi? To tshiena mua kuitaba malu a nunku au to. Malu a ndi combattre malu a mushindu eu, kupatula meyi mibi, kupatula meyi ya discrimi, ya di, ya, ya déconsidération, tshiena mu bisua to. Meme ndi ngenza video bua kutubela bana ba Kasai. Tshiena muambe ne bana ba Kasai bonso badi parfait to, nansha meme ndi ngakule, ndi ne ma défaut, ndi ne ma limite yanyi. Kadi angatayi bidi bimpe mukatshi wa mamagi, nudi mua kulekela bidi bibi. Maweja Junes, nansha udi ne défaut yende, kadi muntu wa kumpala uvua mutuadije projet agroalimentaire mu Congo mujima, c'est dans le Kasai Maweja Junes. Kudi ba gouverneur bakuabu, président uvua mubapeshe mikenji bua bobu kuenza, kabena benze tshintu to. Alors je ne peux pas accepter ne ulu kungambila ne maweja munu wa diamba munu wa malovu wa kapia yeye musu anua nansha kapia anua kapia, ce n'est pas mon problème. Mon problème, c'est bivui mwenze bua bena Kasai, bivui mwenze les projets agroalimentaires pinje mu Kasai manvu aji apatuka aji afumila peni mumutu ebe. Moi, je n'aime pas des propos comme ça. On vient pas ici sur ma page dénigrer des gens. Maweja yeye musu anua kapia, ce n'est pas mon problème. Meme njitangila bijiwins. Chers amis, ndi ne disanka bia bungi kadi ndi ne problème moi même kumuna ma message. James Mbiya betuabu. Ehe, tudi ne tshilumbu, tudi ne mvita tetu kupeta gouverneur muimpe mu Kasai ni tupete kadi problème wanyi wa lelu undi mujukile bua meme kuakula tshilumbu tshia ne voyage wa president mu Kasai ki mpriorite nansha, ki nsinyi wa kuleja ne president musue anyi ken musu Kasai to jamais bualu president muleja parti wa 1 plus 1 egale 2 ABCD to ni ku Z ne musu Kasai. Tuetu balondeshe bidi muenze katshia wapeta bumfumu ni tumone ne muteke Kasai mu priorite mubange activite yende mu Kasai. Nanku nuleja exemple wa njila Kinshasa Tshikapa, nanku nuleja exemple wa ma contrat avubu basinye mu Egypte et puis ma contrat o patudi tuakula nunku eu midimu ikadi mibanga bientot ni tumone resultat. Nanku nuleja exemple wa Shitu wa Katende, president mutumbe bantu baye kukeba materiel alors que Shitu wa mubayi mbongo keni mwanji kujuka to. Nanku nuleja exemple wa SNCC, president mwenze tu baku changer direction SNCC parce que quand la SNCC fonctionne, c'est le Kasaï qui en bénéficie. Nanku nuleja exemple kabidi udi president mu kwate bianza, enfin mu encourager gouverneur maweja bayo kubanga projet agroalimentaire. Nanku nuleja kabidi exemple wa projet wa barrage wa Ndomba, barrage wa Ndomba batu adije mu, port, excusez-moi, port, pas barrage, port wa Ndomba, port wa Ndomba batu adije mu jumu. C'est depuis quand que port wa kato enza mudimu to? C'est depuis quand? Mais c'est une activité parmi tant d'autres. Ouais, moi, ngate, le rendement économique wa port ao. Moi, ngate ni port mikwabu. Port ao kena prioritaire to. Mais président, moi, c'est, moi, c'est priorité, moi, mais non, il y a eu quoi ça, moi, quoi. Et puis, nanku nous pêcha exemple, mon quoi. Nanku nous ambilane. Président Padiou Nzami Djimou, Odu pense mou Kasai. Il faut que nous puissions réfléchir. Ce n'est pas parce que Kenny mange koulouato, ni toambene, mou faut Kasai moyu. Non, ce n'est pas vrai. Non, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai, voyez-vous? Ah, toi, ça qui dit la wivine, chimanga. Popol ma bibe toi. Eh. Don Sanche. Ah, toi, ça qui dit la moinetu. Pinje undi nulomba ne nufile luse. Ah, comment? Fai moi tshiluba tshianyi partageai video ewu nunku nuyu kuambila bana betu ne ba banji ku kutekesha moi yabu kamina mua kujila to president nalue matuku makesa jalwa kumpala president lalu mu Kasai ewu message uvua anu bua bana ba bena Kasai meme kuenza de meme kukeba mushindu wa meme kuteka message wani mu tshiluba meme kunumvuija bimpe mu tshia kuetu ne c'est une obligation patriotique wa mwana wa Kasai yonso wakola fumu mais nyama kumikolo bwalu réussite wende réussite ba congolais bons kadi échec wende échec wetu tetu katono mwa kuikala les agents ajamu abantu badi bamupesha stress to ye mupete stress à gauche ye mupete stress à droite padi upingana kumbelu il faut ikishe il faut ikishe bwalu ku Kasai kwende tetu tudi baninanji wa Felix tumubwikidije tumubwikidije bana betu merci ya bungi njimpingana ku mudimu pinjeu vumutaki mwanga te pose wani wa même kutu akwila kutu rappeler maluma kwa batu ditupa moyi ma réseaux sociaux bo même toi ko attaquer ba ennemi ba Felix qui ko attaquer Felix to wo mo mone Felix mo nze chintuka chechimpe to c'est bon. Il faut pas fermer la bouche. Kadi ambila badi pa bipu bibendi. Katono mwa kwela butaka bwetu pambelu bwa bantu kumuna to. Jamais, impossible. Merci beaucoup bana betu njinu shia pinjeu. Nakungela nkonku. Ah, nana kayo watu asakijila. Roi Salomon Hervé Kabeya. Toi sakijila. Merci abung. Laurent Lulom Chakena wani. Toi sakijila bi abung. Merci. Bon, njinu shia pinjeu mpinga no kumujimu.